mbudzo mbeiwe noaluwa ni khou ri xedza vanhu. That's why ndi si tsha tovhelela zwinzhi zwe ra guda kale nga vhathu nga maanḓesa yanani vhathu vha kale ngori mbeiwe no ri xedza ngori nani tshi ri vhudza uri munna ndi mushumi u tea u lala 2 hours mara vha si khou ri vhudza uri reason yo eḓela i 2 hours ndi ngori vha vha khou vhulawa nga dzi nightmare na dzi athaka vho eḓela nga zwithu zwe vha ita zwi sa shumi na zwithu zwino mudzimu nga ngomu. Zwino riṋe ri waluwa vhe ni khou ri vhudza uri hapfhi munhu o tea u lala 2 hours ndi hone u tshi pfhi ndi mushumi. Vhona a thi arali nthu vhone vha tshi khou ri vha khou nyaga u vha vha khou pulana vha u tea u humbela wisdom kha mudzimu vha ḓo vhafha wisdom i ḓo ḓa tshetsho tshifhinga tshine vha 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 khou pulana mara vhone vha tea u lala and 8 to 9 hours ndi yone normala ya khofhe and vha si khou ita hezwi zwo u gabela malwa nga maḓuromu na dzi sleeping tablet ngori vhathu vha khou gabela ndi uri zwoṱhe ndi sokou pfha muthu a tshi ri ndo traya zwoṱhe a zwi shumi so ndi tea u tou diwa blackout zwino vha zwi uri blessing dzone dzi vha si tshi vhavha ndi uri vhathu vhane vha vhonisedza vha nga nnḓa vha vha khou ri ngo rali tonga hu munna mara hu munna u khou tambula vhana zwitombo a ri ye khofheni a ri yo lala vhanashu ara tshelede i ḓo ri dzhiela khofhe kha ri litshe ngori khofhe ndi luxury hange vha vha tonga vho ṋamela Rolls Royce khofhe ndi luxury vho tou lala zwavhuḓi vha sina na nightmare ya muthu ngori a vha huna zwe vha ita zwone zwo khakeaho vhone vha khou tovhelela murena ende vha khou ṱanganisa na zwiṅwe khou gidima zwigoma mutanda na mini kha ri yo lala vhanashu hezwo pfhi muthu u lala 2 hours 1 hour 3 hours ni vha ṱhogomeli vhathu vhone hu vhona zwine vha khou ita zwi sa shumi ara vhone vha khou ita blessing dzavho dzi dza normala dzino bva murena dzi ḓa na peace vha dzi tovhedza na peace mara blessing dza satani dzi ḓa na pain vhone vha na zwithu zwoṱhe mara vha khou tambula zwezwi zwine na vho tou tshilonga muvhuḓa kana nthu une na wana a u lali ndi ḓuvha na ḓuvha arali ni khou ya mahayani a u zwi itei uri ni sa ṱangane na muvhuḓa badani kha gravel ngori a u eḓeli ni vha ni tshi khou tshila sa tshifuwa zwiṅwe nṋe zwiṅwe a zwi ri fhire vhanashu nṋe ri ḓo konḓela dzedzi blessing dza mudzimu dzine dza ri dza ḓa na peace and ra ḓiphina ngazwo zwine ra vha nazwo